Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatyo kĩoko kyaku kyendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nthĩ ya Kenya no yĩendee na kũmeta na kũĩa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga, vala mwĩĩ wake yu wĩ nzĩanĩ kuma Mumbai, nthĩ ya India, ũetetwe vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kũmũnenga ndaĩa syake sya mũthya. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye maũvoo maitũ ala tũkũmbanĩsye. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana nthĩ ya Kenya nĩyamũkĩie na kĩmako na kĩmeto ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga kũtiwa nĩ thayũ ena myaka 80. Raila Odinga atiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya mũthenyanĩ wa ĩyoo nthĩ ya India, ĩtina wa ngoo yake kũeka kũkũna na kwambĩĩsya kũveva na mathĩna kavindanĩ kala ĩĩ ndembea e mwamba ndakĩtalĩ wake, mwĩĩtu wa inyia na mwĩĩtu wake. Kĩkw'ũ kyake kĩũka ĩtina wa nzeke sya ũwau wake kũnyaĩĩka. Atongoi anene serikalĩnĩ maeleana na nzeke ino na kũweta kana Raila ethĩĩtwe India kwa mĩthenya ĩtano ayĩitwa. Nĩ maũvoo ala mavikie vaa nthĩ ya Kenya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũkonĩa kĩkw'ũ kya Raila Odinga na ũla ũkũkwataa ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe nthĩ ya India, vala eĩ na mĩthenya ĩtano aikwata ũiiti nthĩ ĩsu. Family of Raila Amolo Odinga, we are really sorry because we have lost the lion. In fact, if it is possible, all these GSU officers should remove their caps with the lion because the lion has gone. Leo tulikuwa tunatarajia Baba Raila Amolo Odinga kuingia katika Kenya akitoka kule India katika matibabu, lakini tumepata habari ambazo ni za uchungu kutokana na kifo chake. Tunaomba, Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania demokrasia katika taifa letu la Kenya. Tunaomba rais wetu William Ruto, tunaomba demokrasia ifanyike katika taifa letu la Kenya. Kwĩanana na maovisaa ma volisi nthĩ ya India nĩ kana Raila atiwe nĩ thayũ kavindanĩ kala ũkũtembea e mwamba na ndakĩtalĩ wake, mwĩĩtu wake na mwĩĩtu inyia, vala ngoo yake yĩekie kũkũna na kũkwatwa nĩ mathĩna ma kũveva, vala ũsembiswe sivitalĩnĩ ũmwe wa kĩmbene na ĩtinanĩ kũtiwa nĩ thayũ. Mlikataa baba si mgonjwa, kweli ama si kweli? Then later on, you people said that baba ni mgonjwa. Tena baadaye tukasikia baba naye sasa alikuwa ameshapona and was planning to get back to Kenya, eh? Come back to Kenya. Then today, early morning, we are getting news that baba is no more. What has really happened, eh? Hatuna mtetezi. Baba alikuwa mtetezi wa wanyonge. Baba alikuwa ndiye the people's president. Akikohoa, tulikuwa tunaitika. Baba akisema left, tunatii. Baba akisema right, tunaenda right. Kwa propaganda kila wakati. Baba akituambia kama Atul Magariani ameingia Kenya, ni baba ndiye alitambua. Kama kuna Grand Region, baba ndiye alitutambua. Kama kuna pesa inakuliwa kwa serikali, ni baba ndiye amekuwa akituambia. Tunajiuliza kama sisi wanarika, ni nani atatufufulia baba mwingine kama huyu? Yu kĩkw'ũ kĩĩ kya Raila Odinga na kĩla kyakũna vanene nthĩ ya Kenya na mũsyĩ wake kyũka matukũ mavũthũ ĩtina wa nzeke sya ũwau wake kũnyaĩĩka, vala atongoi anene silikalĩnĩ manonekie maeleana na maũvoo meũkonĩa kũwaa kwa Raila Odinga. Raila Odinga atiwa nĩ thayũ ena myaka 80. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga is safe and healthy. I have spoken to him. And those who are wishing him ill are not good people, because it is against the African tradition to wish anybody ill. Kwanza, kuna baadhi ya watu, mwenye kujiita bacteria, mwenye kujiita virus, sijui mwenye kuita nini, mimi nitawaomba tu kwa roho safi, please let the name of Raila Amolo Odinga stay out of your mouths. Si level yenu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. President William Ruto nũtongoesye Akenya kũmeta kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister mũtũtia Raila Odinga. Ruto aweta Raila ta watia yanya ĩnene na ũkũmbaũ wa kũkitĩa aki na ũthasyo. Kumana na kĩkw'ũ kya Raila Odinga, President Ruto nũnenganie mĩthenya 7 ya kũmeta mũtũtia Raila Odinga, vala kĩvendela kya Kenya kwĩthĩwa kĩyambatw'a nusu mũlingoti ũvathũkanu na mĩthenya ĩla ĩngĩ. Ruto aitongosya kwa kũveta kĩvendela kya Kenya ngalĩnĩ yake ya kĩsilikalĩ kana ya ovisi wa President. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, President William Ruto nĩwamweta Raila Odinga nĩwamũkatha na kũmweta taĩ mũtongoi wĩna wĩthĩanu mwingĩ, na mũno mũno nthĩnĩ wa kwĩyumya kwake kũkita ũthasyo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. Ruto aiweta kana ĩsyĩtwa ya Raila Odinga yĩkalilikanwa kwa meko make maseo na ma kwĩyumya kũkitĩa maũndũ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa myaka yonthe. It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons. Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance. Raila Amolo Odinga's name will forever be etched in the story of our republic, a story of struggle, sacrifice, courage, rule of law, hope, and of our pursuit for excellence. For decades, Raila dedicated his life to the pursuit of justice, equity, and freedom. President Ruto aendeea na kwongela kana wasya w'onthe wa Raila wĩthĩĩtwe ũisyaa matunda maseo kwa kũtetea haki sya mwene nthĩ wa Kenya, na mũno mũno kwa ala avinyĩĩe nĩ maũndũ kĩvathũkany'o ma nthĩ ĩno. He championed reforms that gave birth to the rights and freedoms we hold dear today. His voice spoke for the oppressed. His conviction inspired generations, and his vision shaped the course of our history. He was a colossus of Kenya's modern politics, an indomitable warrior in our struggle for freedom and prosperity, and a statesman of boundless selflessness. Nĩ kana kũmũnenge ndaĩa sya mũthya mũtũtia Raila Odinga, President William Ruto nĩwaweta kana nĩwanengane ĩlungu ya mĩthenya 7 vaa nthĩ ĩno ya Kenya ya kũmeta kĩkw'ũ kya Raila, na nthĩnĩ wa ĩlungu yĩĩ yonthe, President aiweta kana kĩvendela kya Kenya kĩkambatĩlaw'a kĩ nusu. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. Vaa Ruto aoneka aikũĩsya ndamũka syonthe syaũvulana na ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o kana nza wa nthĩ ĩno ya Kenya kwa ĩlungu yĩtesĩwe. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection. O ĩngĩ, President nĩwathana kana mũtũtia Raila Odinga aumaw'a na kyathĩ kya kĩsilikalĩ, vala wolota nzama ĩ mwanya ĩtongoew'e nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na Senator Oburu Odinga kũtongoesya mĩvango yonthe ya kyathĩ kya kumasya Raila Odinga. Raila Amolo Odinga shall be accorded a state funeral with all attendant honors. In consultation with the family, a committee to be co-chaired by the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and the Siaya Senator Oburu Odinga has been set up to coordinate the funeral arrangements. At the same time, the Government of India, at the request of the Government of Kenya, has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nũlilikanie ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga na kũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtũtia Raila Odinga. Mwandu Wavinya Ndeti aineenea White House mũsyĩnĩ wa Masaku nũkiakĩisye mũka wa Raila, Ida Odinga, ayasya nĩwe wamũsomethasya, aimũvoya akwate vinya wa kũtwaĩĩsya mũsyĩ wa mũtũtia Raila na mbee. Noka kũete rambirambi sya county government ya Masaku, rambirambi sya family yakwa, na rambirambi syakwa mwene kwa family ya mũtũtiwa Raila Amolo Odinga, former prime minister. Kwa mama, nĩenda ũmwĩa nĩ pole, nauma kwake oyu, nĩendete ũmwona kwakya. Natia mama e strong, mama nĩwĩyũmĩĩsye, lakini kwasya mũnyanya wa myaka mingĩ ti kĩndũ kĩ laisi. Kĩla kĩvo nĩtũvoyee mama akwate vinya, nĩ kenda aendee na ũkwatĩĩa mũsyĩ wake, na nĩsĩ kwa vinya wa Ngai nũkũmũtongoesya, nũndũ o nake nĩ kĩveti kyaendie through maũndũ maingĩ maishanĩ makyo. Mũũme kwovwa, kũvutwa wĩa, na e sukulu ya Kenya High kĩkekĩw'a ngũa nza. Kĩveti kĩu kyeekaniw'e maũndũ maingĩ mũno, na ĩtonaa kĩyĩkaniw'e nũndũ aĩ mwalimũ wakwa. Na nĩnĩsĩ kwa vinya wa Ngai, mama nũkũsettle. Na ndyasya Raila Amolo Odinga, ithyĩ nĩtathũkũmie nake kuma 20, in fact, na from 2006, ona tĩ campaign, nĩngũlilikana tĩitembete o kũu kw'onthe tĩyĩtye ivĩla. Ona 2013, ona 2017, taĩ o nake. 2022, taĩ o nake. Na ambĩaa nesa, Wavinya ndũkatelemw'e syĩndũ ithi, nye nĩnĩsĩ nĩwosa kĩvĩla. He believed in women. Na ĩla wonaa tĩilegea ta mbaka, aitwĩa, "Aiee, kai ũlegea." O nenyu no mũtonya. Anaĩ mũnyanya mũnene wa mbaĩ ya Kamba. Mbaĩ ya Kamba nĩyamũsapotĩie myaka 15. Na tĩyamũsapoti nũndũ wa kyaũ, twamũsapotĩa nũndũ no twesĩ o nake nũtonya. Athũkũmĩte na His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwona ĩla message mũwatũma, statement very strong. Ũndũ wĩsilasya, nũndũ weew'a ngoonĩ yake ĩũlũ wa His Excellency Raila Amolo Odinga. Kĩla tũtonya kwasya, tũvoye family yake, tũvoye syana syake, mekale na mũuo, na Ngai aitwony'a kyeni Kenya, ũndũ tũkwĩkala na Kenya yitũ, na tũikwatĩa Kenya yitũ nĩ Kenya, Kenya yĩendee. Kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister katĩ wa mwaka wa, kana kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister ndongoi ya ODM Raila Odinga, aĩ Prime Minister katĩ wa mwaka wa 2028, 2013, Raila Odinga nĩkyametwa nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti ĩlembetanĩ ya Ũkamba maimũkatha kwa kwĩtha okitie kũseũvw'a na kũvĩtũkĩthw'a kwa katiba keũ ka Kenya kala kaetie ũtongoi wa ũthũkũmi vakuvĩ na ene nthĩ. Kwĩsĩla silikalĩ sya mũtiũko, syĩkalo sya mbunge ya katĩ ilasimĩka kũũngamw'a mũthenyanĩ wa ĩyoo kũnenga mwanya kwa mbunge kũmeta mũtũtia Odinga mbee wa kũsyokewa ĩ ya mawĩoo. Syĩkalo sya mbunge ya Masakũ syĩtĩĩw'a vyũ kũnenga ĩvuso kũmeta Odinga. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Ndatĩka mbũthũ nthĩnĩ wa syĩkalo sya kwakya sya Wakatatũ sya mbunge ya katĩ na mbee ũneenany'a na wĩva kwambĩĩsya mbungenĩ ĩsu nĩwe Spika Moses Wetangula ũnenganie mwolooto syĩkalo isu kũthamĩĩw'a mbikĩe ya mawĩoo nĩ kana kũnenga ĩvuso kũmũmeta mũtũtia Raila Odinga ũla maũvoo ma kĩkw'ũ kyake meĩ manambĩĩsya kũnyaĩĩka mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye vaa nthĩ ya Kenya. Kwa ambunge ta Vincent Musyoka Kawaya wa Mwala kaũntĩnĩ ya Machakos na mũnyanyae Fabian Chule wa Kangundo ala matanavika mbungenĩ, ĩndĩ mevikĩte kĩlio mbungenĩ kya Kangundo kweteela President William Ruto kũvingũa rasmi waki wa lelũ wa kuma Kangundo kũthi Malaa Wakatatũ ũũ, ũla ũkwĩkwatĩwa kwambĩĩsya rasmi ndambũka ya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba maitiala kũnengana ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtũtia Raila Odinga na kwa Akenya kwa jumla ĩtina wa President William Ruto kũema kũvika ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ na kũthi kũmeta na mũsyĩ wa Raila Odinga. Sisi watu wa Kangundo tunasimama hapa kusema pole kwa Wakenya wote, kwa familia ya Raila Omolo Odinga kwa kupoteza baba wetu. Raila marks the history, the only man I read from primary school being a fighter for this country. I think historically, I will never see another one. Raila Amolo Odinga was a special leader. Kiongozi ambaye ameweza kutraverse all sorts of generations na pia kutusaidia na kubond na watu na kutuletea hata demokrasia katika nchi yetu ya Kenya. Maũndũ mayaĩ kĩvathũkany'o mbungenĩ ya kaũntĩ ya Machakos, ĩla nthĩnĩ wa syĩkalo sya kwakya kuma vĩndũ ĩyonanany'a kũmũmeta mũtũtia Raila Odinga na ĩtina wasyo kũthamĩĩsya syĩkalo ingĩ mbikĩa katĩkatĩ wa mwei twathi wa 11. Raila Amolo Odinga was a great man of this country. He was a great patriot. The Pan-Africanism that has been exhibited by this leader, Madam Speaker, I deserve to mourn this. He assisted me, told me, even when he was Prime Minister, I used to work in his office, and I am very sorry about it. Mbungenĩ ya Makueni, mũtongoi wa ala anene mbungenĩ ĩĩ, ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa ward ya Kikumbulu South, George Kalonda, nũmũmetie na kũmũkatha mũtũtia Raila Odinga kwa kũtetheesya kũete katiba kaimbya ka Kenya ka mwaka wa 2010, kala kaetie silikalĩ sya mĩtiũko ila syĩthĩĩtwe itiũkya maendeeo mbikĩa kũla kwĩ ene nthĩ, na ũngĩ kũmũkatha Mister Odinga kwa kwĩthĩa e ngũmbaũ kana statesman, kwondũ wĩthĩĩtwe ayĩũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũĩkĩĩthya mũuo nĩwalũlũmĩĩlw'a va nthĩ ya Kenya mbee na ĩtina wa ũsakũani. 2024, ĩla nthĩ yesaa ũvĩndũka, Raila nĩwatetheeisye o vanini nũndũ keka ndaaĩkala nthĩ akasũanĩa wĩthwa nthĩ ĩno, kĩla mũndũ asembisye wĩthwa Deputy President Gachagua na Ruto pia masembisye na nthĩ ĩkoswa nĩ jeshi 2024. Ũndũ ũsu no ũndũ mũseo Raila wa kũtũnga ngoo ĩtina, ona ethĩwa wasyaa nĩwang'eiwe kura mala maingĩ, na amelya mata asu ma woo na oosa nthĩ, atetheesya nthĩ. Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kumana na kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga, ene nthĩ kĩvathũkany'o kuma Ũkamba na kĩsũanĩ nĩmamũlilikana mũtũtia Raila Odinga, maimũlilikana kwa syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Ũũ nĩ ũneeni wa ene nthĩ. Na nĩ nthĩ ya Kenya nĩyakwata ũkũno mũnene ĩla twetha twatiwa nĩ former Prime Minister, mũtongoi watũeteie maũndũ maseo kwĩsĩla katiba ka 2010, na ethĩĩtwe ayũkitĩa haki sya mwene nthĩ, na nĩtwatiwa na yanya ĩnene tũtesĩ ũla ũkũyĩlinda, nĩkwĩthĩwa we nũkũseũvasya policy ila syelekele mwene nthĩ, na ndekwendaa mwene nthĩ aivinyĩĩwa. Kenya nĩyasyoka politically nthĩnĩ wa ĩla yĩtawa factory resetting, kana kĩla political camp nĩtonya ũsyoka nthĩnĩ wa drawing board meke ĩsavu ya siasa sya Kenya. Raila atevo, nĩkwĩthĩwa Raila tũmwĩsĩ na siasa. Ta mũtumĩa ũsu marehemu ũminie kwĩtwetha nĩw'o tĩmwĩa Ngai amwie vandũ vaseo twĩonana nake, nũndũ no kũtũtetheeasya kũkitĩa Kenya yitũ. Nĩkyatũkũna mũno ithyĩ ta andũ, nũndũ Raila nĩ mũndũ tũnamwĩkwetye mũno siasanĩ. Twĩmũkumbũka ona maũndũ ala ũneekaa, nũndũ ena track record. Raila no wavingĩĩwe nũndũ wa ũtetea katiba. No mũndũ wa mbee kũtetea multi-party, ĩla ũkũĩw'a syama mbingĩ syĩwetwa. Ithyĩ tĩ na mũyo, nũndũ Raila nthĩ ĩno nĩwatata ũmĩthĩndũa vyũ. Nthĩ ĩno nĩwatata ũmĩsũvĩa vyũ. Ona 2024, keka tiwe, wĩthĩa vathũkie mũno va Kenya. It's a dark Wednesday, kana nĩ mũthenya wa katatũ usũĩtwe kĩvindu, walyũla dark Wednesday, vala twethĩa twasya Right Honorable Raila Odinga this morning. Na kwa w'o ki, Kenya nĩyasya mũtongoi, nĩyasya champion wa democracy, ũla wokitĩe multipartism in Kenya, na nyie ta young leader in Kenya nĩ twasya mũtongoi ũla tũtonya look forward. Raila wĩthũmũa nesa, na andũ ma Kenya ithyĩ nĩtũkwĩĩa mũno, na twĩ na kĩmeto kingĩ mũno nthĩnĩ wa mathayũnĩ maitũ. Ĩndĩ nĩtwĩsĩ nesa ki kana Ngai no ũkũkĩlya Raila ũngĩ akwate Kalonzo kw'oko, Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ. Sasa vijana wajiandae, sababu hakutakuwa kuzuri, hakuna mwenye atakayetuliza siasa ya Kenya. Sasa vijana waangalie sana haya maswala, tutafute kiongozi bora saa hii, sababu huyo ndio kiongozi mwenye tulikuwa naye. Alikuwa mtetezi wa Wakenya, na kutoka huo mwaka mpaka saa hii niko kwa 2025. Uchumi ya saa hii na hiyo mwaka wa 2007 ilikuwa tofauti sana. Na tunasema pole kwa familia yao na wale ambao imewaguza sana, pia kwa jamii ya Wajaluo, kingpin wenyu pia tunasema pole. Baba tunamshukuru kwa muda wote ambaye amekaa na sisi kwa upande wa kisiasa, ni mtu alikuwa na democrats, na kitu nitamkumbuka mimi kama mwana Kenya ni mchakato wa siasa alikuwa yuko nao, alikuwa ni mtu wa msimamo. Atongoi kĩvathũkany'o kuma vaa Kenya na nza wa Kenya nĩmatũma ngethi kana nĩmaendee ũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtũtia Prime Minister wa tene Raila Odinga, vamwe na kũmũlilikana kwa maũndũ me kĩvathũkany'o. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya Kenya nĩyaasya mũtongoi wa vata ailasimĩka kwamba kũũngamya ndambũka yake ya UK. Ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua aimũweta Raila Odinga ta ngũmbaũ ĩtanĩawa Kenya na nza wa Kenya. Mũtongoi wa kyama kya PLP Martha Karua aimũweta Raila Odinga ta mũkiti mũnene wa aki sya mwene nthĩ. Kavindanĩ kau, President wa tene Uhuru Kenyatta Aiweta nĩwaasya mũnyanya mũtongoi aĩ na mũĩkĩĩo mũnene. Prime Minister wa nthĩ mũtũi ya Ethiopia Abiy Ahmed Ali easya kĩthito kya mũtũtia Raila Odinga kya kũkitĩa demokrasia kĩkalilikanawa Africa yonthe. President wa nthĩ mũtũi ya Tanzania Mwandu Samia Suluhu aimweta Raila Odinga ta mũtongoi mũseo ũnendete mũuo. Tũisonga na mbee na maũvoo maũkonia ndongoi kana mũtũtia Raila Odinga, savalĩ ya mũtongoi wa ODM Raila Odinga ũtetinĩ wa vaa Kenya ya myaka 33 kuma alika ũtetinĩ ya mbee ta mũmbunge wa Lang'ata mwakanĩ wa 1992, ĩthelile mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩtina wa kũĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ aendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe kũya India. Savalĩnĩ ĩĩ ya Raila aĩ mũmbunge wa myaka 21, atw'ĩka Prime Minister myaka 5, na ĩnaĩ savalĩ ya kũmantha ũpresident wa nthĩ ĩĩ kwa savalĩ itano syonthe ateũkwata, savalĩ ĩla wĩthĩĩtwe aithokw'a silikalĩnĩ ĩtina wa kũsindwa monyuvaninĩ manene. Raila e mũtongoi wa kyama kya ODM kwa myaka 20. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Thayũ wa Raila Odinga ũtetinĩ kwa ĩvinda ya mbee wambĩĩe kũmanyĩkana mwakanĩ wa 1982, kavindanĩ kala vaĩ na ĩvango ya kũvĩndũa ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ, vala Raila wakwatiwe na kwĩkĩwa mbĩnĩ e mwamba na Ezekiel Ochuka, ũla waĩ mũvangĩthya mũnene wa ĩvango yĩĩ. Raila nĩwooviwe kwa myaka 6. Alikw'a mwakanĩ wa 1989, Raila nĩwasyokie oovwa ĩngĩ mwaka wa 1990, vamwe na ateti angĩ Charles Rubia na Kenneth Matiba, kumanwa na mĩsukumo yoo kwa silikalĩ ya KANU ĩvindanĩ yĩu ĩvetange ũteti wa kyama kĩmwe, vala waĩsie kũlekw'a mwakanĩ wa 1991. Na ĩtina wa muutĩa ũũ, President Moi nĩwavetangie ũteti wa kyama kĩmwe, na kyama imbya kya Ford kyaseũvw'a nĩ ĩthe wa Raila, mũtũtia Jaramogi Oginga Odinga, vala ĩtina kyesie kũaanĩka kelĩ na kũseũvya Ford Kenya kya Jaramogi na Ford Asili kya Kenneth Matiba, na Raila kwa ĩvinda ya mbee anyuvwa kũtw'ĩka mũyumbe wa Lang'ata kula nene sya mwaka wa 1992. Ford Kenya nĩyesie kũaanĩka ĩtina wa Jaramogi Oginga Odinga kũtiwa nĩ thayũ mwakanĩ wa 1994, na Raila athamĩa kyamanĩ kĩngĩ kya NDP, vala kulanĩ sya ũsumbĩ sya mwaka wa 1997, kwa ĩvinda ya mbee weetisye ũsumbĩ, asinda ũyumbe wa Lang'ata, ateo amina namba 3 masembanĩ ma ũsumbĩ. Moi has desperately manipulated the Electoral Commission to rig election in his favor in order to declare himself the president. We categorically reject the provisional results of the presidential elections. Na nĩ mbee wa kula sya ũsumbĩ wa mwaka wa 2002, vala NDP yamelilwe nĩ kyama kya KANU. Na kura ii itanamba kũvika, Raila nĩwatolokie KANU ĩtina wa President Moi kũtangaasa Uhuru Kenyatta tawe mũkiti ũla waĩlĩte kũkitĩa ũsumbĩ na tikiti wa KANU kula nene sya mwaka wa 2002. Ni Uhuru Kenyatta. Raila na ateti angĩ nthĩnĩ wa KANU nĩmatolokie na kũlika ngwatanĩonĩ imbya ya NARC, na ĩla kwĩsĩla Mwai Kibaki asindie Moi na kũvetanga ũtongoi wa kyama kya KANU kĩvĩlanĩ ĩtina wa myaka 24. Ĩtina wa Kibaki kwosa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2002, Raila ndaaĩkala silikalĩnĩ ya NARC, aitetea kũlea kwĩanĩw'a kwa mawĩw'ano ma mbee wa kula ii, na nĩ mwakanĩ wa 2005, vala kula ya mawoni kũkũnya mũsukumo wa katiba imbya yaetie mwanĩko mũnene silikalĩnĩ, na Raila vamwe na anyanyae mavukuswa silikalĩnĩ nĩ President Kibaki. Nĩ mwakanĩ wa 2006, Raila nĩwaseũvisye kyama kya ODM, kyama kĩla watũmĩie kwĩtya ũsumbĩ kwa ĩvinda ya kelĩ ũnyuvaninĩ mwaka wa 2007, ũnyuvani ũla mosũngĩo make maetie mwanĩko mũnene, ĩtu ya kyeva na ikw'ũ mbingĩ sya kũsĩwa ĩtina wa President Kibaki kũsinda na kũovithw'a kũendeea kwa term wa kelĩ. I wish to appeal to President Mwai Kibaki to acknowledge and respect the will of the people of Kenya and honorably concede defeat. Raila nĩwasyokie eetya ĩngĩ ũsumbĩ kwa savalĩ ya katatũ mwakanĩ wa 2013, na ya kana mwakanĩ wa 2017 mavinda aa elĩ, mũnini wake ne mũtongoi wa Wiper, Kalonzo wa Musyoka. Savalĩ ii syonthe okĩlĩte ou mwolooto, ateo nĩ ĩtina wa kura ii sya mwaka wa 2017, vala walikile silikalĩnĩ ya President Uhuru Kenyatta kwĩsĩla ngethi yĩ nguma ya handshake, na ũtetinĩ wa mwaka wa 2022 kwa ĩvinda ya katano, Raila anaĩ ĩlevenĩ ĩngĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kũsindwa nĩ President wa oyu, President William Ruto. Ĩtina wa kula ii sya mwaka wa 2022, Raila ĩngĩ nũnalikile silikalĩnĩ ya President William Ruto, silikalĩ oyu yĩ nguma ya broad-based. Nĩ mweinĩ wa kelĩ mwaka ũũ vala Raila ũnavalũkile masembanĩ ma kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa nzama ya ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa kya AUC, na ĩtina wa kũsyoka vaa mũsyĩ, ethĩĩtwe kĩtuĩ kĩnene kya silikalĩ ya broad-based. Na yu Raila ethĩĩtwe ainengana signal kĩvathũkany'o kũkonya ũnĩ wa ODM ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027, kwa ngalĩko ĩmwe aikwata mbau Ruto kũendeea. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Na kwa ngalĩko ĩĩ ĩngĩ, aiweta ODM ĩkethĩwa ĩlevenĩ kũmantha ũsumbĩ. We are ODM. Who told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Ĩĩ nĩ livoti ĩ mwanya kũkonya thayũ wa kĩũteti wa Raila Odinga. Nĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũtũtia Raila Odinga asyaiwe matukũ 7 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 1945 kũya Maseno, ĩlepetanĩ ya Western, na atiwa nĩ thayũ mũthenyanĩ wa ĩyoo matukũ 15 mwei wa 10 mwaka ũũ, ena ũkũũ wa myaka 80. Mũtũtia Raila nthĩnĩ wa thayũ wake wa ũteti nĩwĩthĩĩtwe na myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi. Raila aĩ mũmbunge wa Lang'ata, okite kĩvĩla kya ũpresident maita atano, ate ũsinda, eethĩwa Prime Minister nthĩnĩ wa ũsumbĩ wa mũtũtia Mwai Kibaki, aitiwa nĩ thayũ e mũtongoi wa kyama kya ODM e nthĩnĩ wa serikali ya broad-based ya President William Ruto. Meshack na maũvoo. Raila Odinga asyaiwe mwakanĩ wa 1945 Maseno, kauntinĩ ya Kisumu, na nĩ mwana wa ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ wa mbee vaa nthĩ ya Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. Raila nĩ mũũme wa Ida Odinga, na aĩ na syana inya evo mũtũtia Fidel Castro Odinga, Rosemary Odinga, Raila Odinga Junior na Winnie Odinga. Raila asomeie sukulunĩ wa mũsingi wa Kisumu Union, na ĩtina athi sukulunĩ wa sekondalĩ wa Maranda School mwakanĩ wa 1962. Ĩtina wa masomo ma sekondalĩ, Raila nĩwaendie nthĩ ya Germany kũkwata masomo make ma university sukulunĩ wa Technical University of Magdeburg, vala wasomeie maũndũ ma ũinjinia kana mechanical engineering. Na mwaka wa 1970 asyoka vaa nthĩ ya Kenya, na atw'ĩka mwalimũ vala wathũkũmie Kenya Bureau of Standards kana KEBS, ta lecturer na ĩtina mũnini wa mũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ. Mwakanĩ wa 1982, nĩwakwatiwe kwa kũtata kũvĩndũa silikalĩ ya ĩvinda yu ya Daniel Arap Moi na avingĩwa kwa ĩvinda ya myei 6 yela. Ĩtina wa ũlekyo, Raila nĩwanzĩĩsye siasa sya kũkitĩa kwĩthĩwa na syama mbingĩ kana multipartyism, aileana na ũtongoi wa kyama kĩmwe vala wakwatiwe mala angĩ elĩ, kĩndũ kĩla kyatumisye asemba na kũthi kwĩvitha nthĩ ya Norway. Mwakanĩ wa 1992 nĩwasyokie vaa nthĩ ya Kenya na asakũwa ta mũyumbe wa Lang'ata na kyama kya Ford Kenya kĩla kyatongoeiw'e nĩ ĩthe wake. Na vala mwakanĩ wa 1996 watiie kyama kĩĩ na kũlika kyamanĩ kya National Development Party kana NDP. Mwakanĩ wa 1997 Raila nĩwatatie kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa ĩla ya mbee vyũ vaa nthĩ ya Kenya na kyama kya NDP, ĩndĩ vaemelwa na kwasya mwanya wake wa mũyumbe wa Lang'ata na ĩtina kũkwata mbau kyama kya KANU. Mwakanĩ wa 2001 Raila nĩwatw'ĩkie minista mũvĩanĩ wa mwaki na ĩtina kũtw'ĩka mwandĩki mũnene wa kyama kya KANU. Ndoto yake ya kũtw'ĩka mũsumbĩ ndyaakw'ĩĩa vau. Mwakanĩ wa 2002, mũsumbĩ wa ĩvinda yu ndaamũkwata mbau vala watangaasie kũkwata mbau Uhuru wa Kenyatta, kĩndũ kĩla kyaetie mũanĩko vala Raila na anyanyae maumie kyamanĩ kya KANU na maseũvya kyama kya Liberal Democratic Party, kana LDP, vala kwa ĩvinda ĩnini kyama kĩĩ kyakwatanie na kĩla kya National Rainbow Coalition na maseũvya kyama kya NARC ungu wa Mwai Kibaki, na kũmũkwata mbau kũkitĩa ũsumbĩ. Mwakanĩ wa 2005, Raila nĩwaseũvisye kyama kya Orange Democratic Movement, kana ODM, kĩla watũmĩie kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2007. Mwakanĩ ũsu wa 2005 nĩwatongoesye kula sya no ĩũlũ wa katiba, kĩndũ kĩla kyaetie mũaanĩko katĩ wake na serikali. Ĩtina wa ũsakũani wa 2007, maũsũngĩo moonanisye kana Mwai Kibaki no watongoesye na no wasindie vala Raila na atĩĩi make mateanĩwa nĩ maũsũngĩo aa na mambĩĩsya mĩatĩanĩo ya kũleana na ũsindi wa Kibaki, kĩndũ kĩla kyatiie mĩsyĩ mingĩ ĩte na mawĩkalo, mbee wa ene nthĩ 1000 kũtiwa nĩ mathayũ. Mwakanĩ wa 2008, ũla waĩ mũandĩki wa United Nations Kofi Annan na ũla wa Africa Union na ĩngĩ mũsumbĩ wa Tanzania ĩvinda yĩu Jakaya Kikwete nĩmookie vaa nthĩ ya Kenya kũkwatanĩthya Raila na Kibaki, vala Raila wanengiwe mwanya wa Prime Minister na athũkũma nginya mwakanĩ wa 2013. Mwakanĩ wa 2013, Raila nĩwokitĩie kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya ODM, vala waisye kĩvĩla kĩĩ kwa Uhuru wa Kenyatta, aikwata kĩlungu kya 43.31 ĩũlũ wa ĩana. Ĩndĩ ndoto yake ndyaathelela vau. Mwakanĩ wa 2017 nĩwokitĩie kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ ĩngĩ, na vala wasindiwe nĩ ũla waĩ mũsumbĩ Uhuru wa Kenyatta, na kũleana na mosũngĩo vala koti wanenganie mwamũlo no kana ũsakũani ũsyokewa. Ĩndĩ asindwa ĩngĩ. Mwakanĩ wa 2018, Raila na Uhuru nĩmeekie handshake na kũtangaasa kũthũkũma vamwe. Waũni wake wa ũsumbĩ ndwaathela, vala mwakanĩ wa 2022, Raila wokitĩie kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩngĩ ungu wa Azimio la Umoja. Ĩvinda yĩĩ, aimũsakũa Martha Karua ta we mũnini wake, vala wasindiwe nĩ mũsumbĩ wa ũmũnthĩ, Doctor William Samoei Ruto. Na vala ĩtina wa ĩvinda ĩnini, Raila watangasie kũthũkũma na mũsumbĩ Ruto. Mwakanĩ wa 2023, 2024, nĩwendekethisw'e kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa Ũmwe wa Africa, ũsakũani ũla watwaiwe mwambĩlĩlyonĩ wa mwaka ũyũ, na kũsindwa nĩ mũsindani wake wa kuma nthĩ ya Djibouti. Raila akalilikanwa ta mũtongoi ũneyumĩtye kũtetea haki sya mwene nthĩ, na ĩngĩ ta wasukumĩie silikalĩ sya mĩtiũko kativanĩ ka Kenya. Mũtongoi wa ũlei kwa ĩvinda yasa, na tawe mũtongoi ũla watatie kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa ĩvinda yasa ateo ndaasinda. Ndiripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩyĩtawa Mesha Kiwa David. Ũu nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethya tũkunĩkĩle maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.